Komandu PNTL orienta komandante sira asegura seguransa ba eleisaun suku iha munisípiu haat. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, hato'o asuntu ne'e liuhusi nia diskursu iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro Dili, sesta-feira, loron 19 fulan Abríl tinan ne'e. Liga ho eleisaun suku ne'ebé sei realiza iha suku 10, iha loron 27 fulan Abríl tinan ne'e. Tanba ne'e, orienta ba komandante iha munisípiu haat, hanesan Aileu, Viqueque, Manatuto no Dili, halo preparasaun hodi asegura eleisaun ba líder komunitária iha suku 10, munisípiu haat ne'e, bele la'o ho di'ak to'o hotu. Komandante sira, iha tempu badak nia laran, iha munisípiu balu mós sei realiza eleisaun suku nian. Eleisaun suku ba hamutuk suku 10 ka 11? 10. Ne'e ba iha munisípiu Dili, munisípiu Aileu, Viqueque ho Manatuto. Munisípiu sira seluk la iha. Planu operasaun, komandante operasaun fó sai ona, i ita husu para atu nune'e hodi komandante sira nafatin asegura ida-ne'e. Ha'u haree tanba ida-ne'e ne'e ki'ikoan, tanba komandante sira ne'e esperiénsia ita be nivel be aas nian, hanesan seguransa ba iha prezidensiál nian, seguransa ba iha parlamentár nian, i agora ita konsentra liu ba iha seguransa ba vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor. Entaun, buat sira ki'ikoan hanesan ne'e dala ruma ita haree la hetan. Mas komandante sira ha'u hakarak atu fó hanoin, liuliu ba munisípiu sira ne'ebé atu realiza eleisaun suku ne'e ne'e, labele, bahasa karik anggap remeh, buat ki'ikoan sira ne'e mak hanesan ita lena, ita la tau atensaun, ida-ne'e ne'e bele kria fila fali, ita bele fó fali impaktu ba buat sira ne'ebé boot tuirmai. Husu para atu nune'e, oras ne'e operasaun ne'e fó sai ona, komandante munisípiu hirak ne'ebé mak ohin temi ne'e ne'e, prepara ita-boot sira-nia planu, para atu nune'e koloka ita-nia membru sira. Normalmente servisu sira hanesan ne'e ita iha osan operasionál. Tuir nia, komandu mós oras ne'e halo servisu hodi hasa'e atividade prevensaun, tanba Timor-Leste iha faze preparasaun atu sai membru ASEAN iha tinan oin. Nune'e, seguransa importante tebes, PNTL hala'o servisu másimu no di'ak, hodi fó pontu pozitivu ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.